Талпандар уянған 4 апрельдә республикала талпан кадалудың тәүге осрагы теркәлгән. Бүген медицина оешмаларына 7 кеше, шул исәптән 3 бала мөрәҗәгать иткән. Талпандар күп кенә хәүфле инфекциялар, шул исәптән энцефалит таратусы булып тора. Улардан нисек һакланырга? Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Лилия Максутова һәм бүгенге әңгәмәсебез Россия кулланучылар хукуктарын яклау буенча федераль хезмәттең Башкортстан идаралыгы баш белгесе Гөлфия Мөхәммәд кызы Салахетдинова. Һаумыһыз, Гөлфия Мөхәммәтовна. Һаумыһыз. Әлеге сорактарга кагылышлы энцефалит менән сирләүсе кешеләр бармы? Ошо талпандар арасында авыру таратучылары бармы? Бына әйтеп үттек бит инде беренче талпан кадалу быелгы елда 4 апрельдә теркәлгән дип, үткән елда был 21 март ине. Һәм шулай ук әлеге осырга 7 кеше мөрәҗәгать иткән медицина организациялары, үткән елның был осырына 50-нән артык кеше мөрәҗәгать иткәйне. Һәм шулай ук талпандардың беренче бина Рәсми кадаланусы кешеләр Нуриман районы, Кыйгы районы, Ишембай районы һәм Өфе райондарында был сорак теркәлгән. Лаборатор тикшерүләр буенча тикшерелгән талпандардың арасында зарарлылары юк. Әлбәттә, был рәсми мәгълүмат, бына кызганычка күрә, һәр бер кеше лә талпан кадалган икән, барып уны тикшертеп лабораторияга тапшырмай бит инде. Бына кайда мөрәҗәгать итәргә, әгәр дә талпан кадала икән? Талпандардың барыгы зарарлы дип әйтеп булмай, шуңа күрә талпандарды зарарлымы, юкмы икәнен гигиена һәм эпидемиология үзәгендә урынлашкан вирусологик лабораторияга һәм шулай ук республика буенча филиалларына тапшырырга мөмкин. Уларның адресы һәм эшләү вакыты безнең сайттарда урнаштырылган. Демәк, рәсми мәгълүматты барыһын да сайт аша карарга, белергә мөмкин. Һәм бына энцефалиттың билдәләренә килгәндә, нинди билдәләр, ул ни тиклем куркыныч сир? Әлбәттә, әлеге көндә талпан энцефалиты белән авыручылар юк. Чөнки әле сезон башланды гына һәм сезонның иң киткән мәле май-июнь айдарына туры килә. Һәм шулай ук бөтә инфекцион сирләрдә улар температура күтәрелә, баш авырта һәм шулай ук үзенчәлекле сыйфаттары менән аерылып тора. Һәм шуның өчен, әгәр дә һезнең талпан кадалу исбатланган, лаборатор тикшерү үткәрелгән һәм инкубационный период дип әйтәбез инде, шул период вакытында һез үзегезне насар тояһыгыз икән, һезгә медицина организациясына белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм шулай ук үзегезнең талпан кадалу турында мәгълүматта әйтергә кирәк. Әле кыштан һуң өмәләр башланды, тирәкте ештырабыз бит инде, өмәләргә күпләп сыгабыз. Ошо бөҗәктән нисек һакланырга, мәкерле бөҗәктән нисек һакланырга, нисек дөрес киенергә кирәк? Иң мөһим һаклану сараларының бере ул әлбәттә вакцинация тора. Вакцинация тәгаенләнгән контингенттар, ул кем эше буенча табигатьтә эшләй, лабораторияларда вирус менән эшләүчеләр һәм шулай ук эндемик территорияда эшләүчеләр кешеләргә каралган һәм безнең елдан-ел 36 меңдән артык кеше вакцинациялана. Һәм шулай ук әгәр дә табигатьтә инде был сараларның бере булып ул агулау саралары. Әлеге көндә бөтә республика буенча был биләмәләр каралган. Ниндәй биләмәләрдә агулау эшләре алып барылачак, улар каралган һәм табигать шартларына карап был эшләр башланасак. Елдан-ел республика буенча 4 меңдән ашу гектар эшкәртелә, Өфе калаһында 1 меңдән артык. Шулай ук индивидуаль һаклану сараларына килгәндә, ул әгәр дә табигать менән бәйле сир, күпме табигать менән аралашабыз, шул тиклем безнең хәвефлелек күбрәк. Шуңа күрә табигать менән аралашканда дөрес итеп киенергә, ул булырга тиеш яктырак төтә кием, чөнки талпанды күреп калу уңайлырак һәм шулай ук талпанды кадалуын искәртү өчен уны вакытында күреп калырга, шулай ук агулау сараларын кулланырга мөмкин, ул инде спрей һәм улар был саралар безнең Роспотребнадзор реестрында теркәлгән булырга тиеш.
Һәм бына әле генә әйтеп үттегез, вакцинацияга килгәндә, уны касан эшләтергә кирәк? Әле һуң түгелме, әллә көздән үк эшләтеп куярга кирәкме? Вакцинацияны ел әйләнәһенә эшләргә мөмкин. Хәтта талпандарның актив осырында ла эшләргә мөмкин. Ләкин был осракта кагыйдәләр катырак. Сөнки беренче традицион көздән башлана. Планга алына кешеләр, тәгаенләнгән кешеләр, контингенттар алына һәм план эпидсезонның адагында карала. Һәм шулай ук әгәр дә инде бик тиз арала эше буенча үзенең урманга, табигатькә йөри торган эш булган осракта инде кыска схема менән эшләргә мөмкин. Бу осракта инде вакцинациянең беренчеһен һәм шуннан бер айдан һуң икенче вакцинаны алгандан һуң 2 ай табигать белән аралашу катгый тыела. Һәм бына вакцина эшләтергә мөмкин. Һез әйттегез бит инде һаклану сараларына килгәндә кием киергә. Һәм статистика нимә турында һөйләй? Елдан ел был сир менән авыручылар саны күбәяме, әҙәяме, талпан кадалган кешеләр ешрак мөрәҗәгать итәме, әҙрәк нисегрәк? Ел һайын талпан кадалу менән зарарланган кешеләрнең саны 10 меңдән артып китә. Кайсы бер елларда 20 меңгә җиткән осрактар булды. Һәм шулай ук шуны әйтәһе килә, хәзер бит инде агулар эшләре алып барыла. Биләмәләрдә күбрәк эшкәртелә. Һәм шулай ук аңгарту эшләре алып барыла. Был шуның хезмәте дип уйлыйм. Һуңгы елларда талпан энцефалиты белән авыруларның саны кәмегән. Һәм ниндәй районнарда айырылса был бөҗәк әүдемлек күрһәтә һәм нимә менән бәйле? Уның бәлки һава торышы менән, бәлки яз иртә килүе менән бәйлелер. Кайсы районнарда күбрәк булганын әйтер өчен табигатьтә мониторинг эшләре алып барыла. Был инде гигиена һәм эпидемиологиядә урнашкан зооэнтомологик бригада безнең эшләп килә. Улар һәрбер районда, һәрбер биләмәне ел һайын был эшләрне алып баралар һәм иң күбе сирләүчеләрнең саны иң күбе Белорет районында теркәлә һуңгы елларда. Был инде кешеләрнең туризм һәм ял итү күбрәк осрактарында кадаланалар. Димәк, Белорет районы безнең урманлы, шундый каялы матур табигатьле, онда кешеләр күбрәк ешрак килә. Туризм үсешә бит, шуңа күрә ул төбәктә лә күбрәк казаланалар. Һәм бына сезон авыруларына килгәндә геморрагик безгәк турында сызкан авырулы дип йөртәләр аны халыкта, әйтеп үтергә кирәктер. Өмәләр башланды, шул ук талпан менән бер рәттән бит кырсызканында, менә баксасылар бит инде сыгалар бакса ултыртырга осрату ихтимал. Нисек һакланырга, уның билдәләре? Геморрагик безгәк менән буенча безнең республика шулай ук эндемик булып тора. Әйткәндә менә элек дип әйтәйек инде 1997 елда авыручыларның саны бигрәк күп булды һәм шулай ук 2014 елда 3000дән ашу кеше кадаланды һәм һуңгы елларда 2022 елда безнең күп кенә сирләп алдылар Туймазы районында. Был сирде булдырмау сараларының бере булып агулар эшләрен арттыру каралды хөкүмәт карары менән һәм Роспотребнадзорның постановлениеһенә ярашлы биләмәләрдә икеләтә арттырдылар һәм буның хөҗәмтәһе дип уйлыйбыз инде. Быелгы елда авыруларның саны 16 кеше теркәлгән. Үткән елда инде ошо осорда 500гә якын кеше авыргайны. Димәк, мизгел авыруы дип йөртәбез бит инде геморрагик безгәкте. Унан нисек һакланырга, һаклану саралары турында һөйләп китәгез инде. Геморрагик безгәк сире ул ярлы көзле дип әйтһәк тә була, һәм шулай ук ел әйләнәләренә теркәлеп бара. Сөнки кеше табигать белән аралаша, сызкандар ияләшкән урындар белән бәйләнешкә керә һәм шулай ук баксасылар көзгелеккә баксаны ябып китәләр, яз көне уны барып яңадан эшләй башлайдар. Шул вакытта бик нык һаклану сараларын күрергә тәкъдим ителә. Был инде баргас та юалар, тадарталар өйдәрдә шул вакытта маска киеп, перчатка киеп, дезинфекция ниләрен использовать итеп эшкәртергә тиешләр инде.
Мына әле генә әйтеп үттегез, мизгел авыруы статистика нимә турында һөйләй, кәмейме был авыру, нимә менән бәйле һәм кешенең үзенең хаклык саралары нисек күрәләр? Һез әйткән әлеге талаптарҙы үтәйҙәрме? Геморрагик беҙгәккә ҡаршы вакцинация юҡ. Иң мөһим сараларҙың береһе булып, ул гигиена талаптарын. Ул нисек бирелә? Ул һауа аша бирелә. Сысҡандарҙың үҙенсәлекле эшкәртелгән йәшәгән урындарында таҙалаған ваҡытта һеперәбеҙ, ҡағабыҙ бит инде шул ваҡытта был вирус һауаға күтәрелә һәм тын юлдары аша зарарланалар кешеләр. Шулай уҡ юылмаған ҡулдар аша, шулай уҡ ризыҡ ҡалдырып кителгән ризыҡ, әгәр дә ул сысҡандың вирусы менән зарарланған икән, әгәр дә уны ҡулланған осраҡта ауырырға мөмкин. Шуға күрә баҡсала беренсе көндәрҙә барып, яҡшы итеп, дезинфекция средстволарын ҡулланып, таҙалау эшләрен эшләргә кәрәк. Һәм бына геморрагик биҙгәккә килгәндә ниндәй симптомдарға иғтибар итергә, белеүемсә, ул ҡапыл ғына кеше ауырып китмәй, ниндәйҙер бер ваҡыттан һуң зарарланғас ауырый башлай бит инде. Нимәгә иғтибар итергә, шул тураһында һөйләп статистика буйынса 80% ауырыу һауа юлдары аша, тын юлдары аша бирелә. Шулай уҡ 68-70% ирҙәр сирләй. Сөнки ирҙәр күберәк ауыл хужалығы эштәре менән ҡуллана, бесән сабалар, утын яралар, урманға йышыраҡ йөрөйҙәр. Уларҙың ауырыуы һандары күберәк. Һәм шулай уҡ вакцина юҡ дип әйттек бит инде. Ауырыуҙың башланыуы юғары температура һәм шулай уҡ баш ауыртыуы, бил тирәһе ауыртыуы. Сөнки был бит инде геморрагик дигәндән ул ҡан тамырҙарына зарар китерә һәм шуға күрә иң беренсе медицина ярҙамына мөрәжәғәт итергә кәрәк. Һәм бына өмәләр башлана, уларда ҡатнашҡан кешеләргә, ғөмүмән республика халҡына ниндәй теләктәрегеҙҙе еткерер инегеҙ? Был инде бына субботниктар башлана, балаларҙы йәлеп итәләр бит инде, был бигерәк тә мөһим, сөнки уҡыусыларҙы субботниктарҙа ойошторғанда бигерәк тә балаларҙы был һаҡланыу саралары менән тәьмин итергә кәрәк. Һәм шулай уҡ индивидуаль, юридик организациялар үҙҙәрен, хеҙмәткәрҙәрен был саралар менән, һаҡланыу саралары менән тәьмин итергә тейештәр. Тимәк, һаҡланып йөрөргә, үҙ һаулығыңа, сәләмәтлегеңә иғтибарлы булырға, шулай бит? Әгәр дә талпан ҡаҙалған икән, был осраҡта инде талпан ҡаҙалыу менән уның вирусты биреү башлана. Шуға күрә тиҙ арала талпанды алырға кәрәк. Был инде медицина организацияна, травмпункттарға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Әгәр дә ундай мөмкинселек юҡ икән, талпанды үҙ алла алырға тура килә. Һәм талпанды алғандан һуң тиҙ аралап лабораторияға илтергә һәм уның лаборатор тикшереүҙәренең һөҙөмтәһеләр буйынса кешегә иммуноглобулин эшләнә. Вакцинация алынмаған кешеләргә иммуноглобулин эшләнә. 12 йәштәге балаларға ул анализда эшләнергә мөмкин, ә ололарға инде тик анализ һөҙөмтәһе буйынса эшләнә. Әңгәмә өсөн рәхмәт, Гөлфиә Мөхәммәтовна. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙ талпан һәм геморрагик биҙгәк тураһында һөйләштек. Беҙҙә ҡунаҡта Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан идаралығы баш белгесе Гөлфиә Сәләхетдинова булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Эфирҙа осрашҡанға тиклем.